Сунтар технический колледжин иннигер үгүс үтчат үле өйгер. Үөренер кахаларын тахын баартан херехтах болар иддебилге эппеттетер сыллах суботунюк ытыллар. Устужоннар практикалара кийин итити киредери ытыллар. Ол хигер нехилекке саңа тутулубут экология тулахатыгар хуботунюк терияхтере. Мастер по ремонту обслуживания автомобилей из Курспун. Группа УТР Хюбебиспет. Уйрах бітен хабилюбит. Меня Эмилия Бун, Курспун, электромонтер группа Тавернабин, группа ВТГР Вантепит. Бияха практика болдыра. Пожарной безопасности нетуне. Же кытылдарын тохтарын мастырын ылажабыз. Ой будын курдук. Мен программистка, информационныйга. Это Владик под Тох, икис курс болдым. Машинист дорожно-строительных машин ыра едетем. Быйылгы үөрек жылгар өрүлээх сонун саңа мастерскойдар аралаларынан үөрек каналлаах, улахан уюктаах темир көлөлөр келлилер. Үс мастерской халдыктак, ол курдугут управление бульдозером. Бу бульдозер бут уже номно кален турар, онна туактен обслуживание грузовой техники ден икис мастерской бут, онда бу буквально так ребята вирили хонин келли хавоттан камаз тагыста оны бу жокуской коракалы хенте вот келеден өттүлөр, онна үспе поло управление экскаватором ол чечетенете симуляторда калбитер. Үөрек каадыгар быйыл программистен саңа иде ахалынна. Билигин 2 дага. Сол ис техникадыгар машинист, онна хуоттур, учоттур, слесарнаачыкка, үөрене магалаактарга месте барын биллерер. Устужоннар опсе женнен онна ити ахынан качыллалар. Сунтар технический колледжа устужоннарын сатабыллаах үлага ухуян материально-технический базатын тупсарар темир көлөлөрүн саңардар. Онтон бидестере соторуннан гараж мастерской үлага кирияга. Тускуана Горохова, Кабельянова, Сунтар.